rahasia di sini ya. Sambil mau nunjukin ini ke apa tuh kakak ini temen gue. Gue ketemu rahasia yang paling wow amazing. Lagi pas mau namatin yang di tempat rumah profesor, tahu-taunya lihat aja sendiri. Kalian mau tahu di mana tempat rahasianya di sini? Ada aplikasinya. Ini ya guys ya. Ini tekan ini. Duh, mana ada jadi tekan. Kalian tahu nggak cara masuknya? Ini biasa. Keren guys, tiba-tiba gue ngeliat ternyata ada ini ya Allah. Gue lagi asik-asik ngambil itu stiker ternyata pas Kiki juga ini terbuka itu masuk ada ini rupanya. Udah bisa dulu sekarang kita lagi main kita tadi dapat kunci rahasia tapi tahu dari mana kuncinya nggak mana. Nah satu lagi nih guys yang mau kasih tahu di sini ada kecil ya. Nah persis ada kecil sini. Oh iya bukan oh iya betul. Nah jadi kalian tuh kesini udah ada dikasih tanda tuh, dikasih tanda mau tahu juga tuh kunci kan coba tuh coba jangan ini tulisan the cake is ya. Oke, aku mati modenya. Oke, gue bakal ngasih tahu kalian ya. Ini ketemu apa di mana itu? Kenapa kunci rahasianya di mana sih? Itu nggak tahu kunci rahasia atau bug. Kalau itu bug, ya sekarang udah sekitar kalau kunci itu dari bak ambeng kalian semua nah guys ya, kita buka dulu ini. Saya dapetin kunci rahasia, nggak tahu kunci rahasia atau itu tuh mahal banget. Kalau kunci rahasia, kalau kunci rahasia enak, ya dah, enak dulu. Oke, sabar, gue mau percepat dulu ya guys. Jangan dipercepat supaya kalian tahu rasanya. Ya, mari kita mulai. Cara menghindari bum mudah kan? Aku kan menghindari tapi aku
kita kira aja gitu. Kalau lemak pula sih kamu nih terbang. Perasaan ya gigit. Itu sipoknya lah patah soalnya giginya ke bawah. Tidak itu lah patah. Jengok kak cara melewati bom. Siku kata siku itu artinya aneh. Kenapa ini berarti dia gigi kali kak kata gigi siku kendaraan di darat. Makan aku oke guys, kali lagi ya. Nah itulah nih guys ya, ini dimainkan sama teman saudara punaan. Tapi aja suaranya beda kalau dia sudah diupload di YouTube. Jadi beda suaranya. Saatnya gigit ya. Makan. Sampai nggak sih? Belum digigit saya. Tapi capek di. Harus bola kak tangannya itu. Main lama saja. Coba kak diambil kak. Dan supaya kasih. Ada hilang. Katanya nih ya pas gue udah nyalahin bak ini aku itu pencet rahasia nggak tahu kunci rahasia atau bak. Coba ya kita ambil dulu tuh kan. Oh enggak berarti itu itu artinya bak. Itu artinya itu bak. Tolong deh lapar ya, tolong mari lapar. Tapi sebelum videonya berakhir kita akan memainkan apa tuh kak namanya, kelinci gila ya, kelinci gila ya, bukan kelinci gila, kelinci mabok. Bukan kelincinya mabok loh. Udah nah ini nih yang paling mudah. Itu mah yang paling mudah di perasaan aku. Soalnya aku dari tadi video ya sih. Kalau kita ngomong ini kena masalah gitu. Oh ya Allah. Ini susahnya dipakai sih. Ini kamu gigi pajak ngambil duitnya, kamu enggak pajak ya? Kakak nggak boleh dua kali banget. Coba dua kali banget. Dua kali mana guys itu? Halo guys, sudah habis. Ini orang itu namanya guys ya. What? Aku jadi pesawat. Iya itu kali. Baru
Aku cak balik itu balik dusun pasangan gitu. Aku aku Yusuf sama Julia tidak mau lihat tuh kakak yang sama Julia. Ya kan sama iya, sama kelas. Nah bukan tadi terlanjur ngobrol nih, kita kan lagi bikin video YouTube. Iya juga sih kakak nih aja. Wih. Oke guys. Bilang aku tuh pro ya. Aku bilang aku tuh pro ya. Nama ini kak apa? Oke guys ya kita lihat kita berapa? 1. Iya lah 1. What the fuck 1. Gila lumayan. Dikit dari mana itu? Apa? Itu apa? Ini. Apa? Ini. Iya. Ya dong lama ke sini. Oke guys, terima kasih yang sudah nonton ya. Bye. Agak jelas. Oke, bye. Bye guys. Belum di stop.